Bhí me bhain ceile an dá scór nó bé ar báil an dá scór catí a muine an focail an sébhú de rá is contantéadach í an litir in an agus ina dhé sin tá an uam r a bhád hir sa bhéil. Deir de bhéil má bhaine man sébhú de rá ní bheith or an bagu go dtí an áit a bhfuil rá bé an dá uam an dá uam deanta san áit chéarna má tá dúil agat sa teirmíocht tugtar fuamaní thomorgánacha orthu siúd. Fuamaní a dheantar san áit chéarna sa bhéil. Tá sé tá gceist mar sin na de bhéil a geirí a bheith ní fáilsa ach tíosach le foiiniú agus le gluaiseacht. Ní rud cyfiach gaeilge é tarlante a good war teangacha. Bís muintú ar handbag an bhéirle agus a dóin abran good war daoine handbag mar tá M agus B san áit chearna agus níl an méid chearna ibre le deanú ag a bhéil handbag a rá ag gomórtas le handbag. Rud cena cearna.